nnuba Mizan n Lḥeqq tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Acu teqqarem? Ncallah wala lḥemdullah? Yenna-yi-d yiwet tikkelt baba, a Werdiya, d tidet telliḍ d yelli? Nniɣ-as, ncallah a baba. Amek teqqareḍ ncallah, i d-yenna, ɛni ur tesɛiḍ ara tteḥqiq deg wul-im belli telliḍ d yelli? A baba, i s-ǧawbeɣ, yella kra deg wul-iw i yeqqaren keččini d baba. Lḥemdullah. Laslama-nwen ay atmaten d yessetma. Ɛni tḥesbem ɣelṭeɣ kunwi yeslan nnuba n ddurt iɛeddan? Xaṭi, ur ɣelṭeɣ ara. Nnuba yiḍ-agi, ulamma tebda am tin n lǧemɛa iɛeddan, mačči kifkif-itt. Ala d imeslayen-agi imezwura i llan kifkif, imi mazal-aɣ nettmeyyiz imeslayen-nni i llan ɣef icenfiren n medden irkul, yeɛni, ncallah d lḥemdullah. Nekkini ur qqareɣ ara ncallah d tamaseḥḥit i lliɣ, qqareɣ lḥemdullah, ssneɣ yeɛfa-yi Rebbi f udem n Lmasiḥ. Ttusemmaɣ d tamaseḥḥit, alaxaṭer lliɣ d yelli-s n Sidna Ɛisa, ttekleɣ mačči ɣef lḥasanat-iw, lameɛna ɣef lfedi n Sidna Ɛisa immuten ad ixelleṣ ṭṭlaba n ddnub-iw zdat Rebbi. Kunwi yettḥessisen iḍ-agi, tellam d lmumnin n Rebbi? Teqqarem lḥemdullah, nella? Lukan ur tellim ara d lmumnin, ur ḥsiɣ ara ad tettḥessisem i nnuba am tagi. Tellam d lmumnin n Rebbi d tidet. Lameɛna, wissen ma tesɛam tteḥqiq belli ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen? Ah, ncallah! Teqqarem ncallah, ma yebɣa Rebbi. Sɛiɣ lexbar lɛali fell-awen iḍ-agi, kunwi qqaren akkenni, alaxaṭer Rebbi yebɣa. Ittwakteb Rebbi yebɣa ad ttuselken akk medden, ad awḍen akk ɣer tmusni n tidet. Lḥemdullah! Ala d cciṭan ur nebɣi ara ad tettuselkem, d netta i ttuqamen ccek deg wulawen-nwen ɣef tidet n Rebbi yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ayagi iɛeddan, mi nekk d akli n cciṭan, yusa-d ɣur-i Sidna Ɛisa, iḥun fell-i netta. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Seg wasmi umneɣ, lxuf seg-i iffeɣ. Ufiɣ Sidna Ɛisa d aṣeḥḥi, dayem ittqaraɛ-iyi. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Kunwi slan nnuba n ddurt iɛeddan, ad tecfum nmeyyez lxilaf ilan gar sin leṣnaf n lmumnin, yeɛni gar wid iqqaren ncallah, iɛafa-yi Rebbi, akked wid iqqaren lḥemdullah, ssneɣ mebla ccek iɛafa-yi Rebbi. Nuɣal nefhem mačči d zzux i sḥersen igad-agi ad nṭeqen akkenni. Ttaḥqiq-nsen ters ɣef wayen i aɣ-d-iqqar Rebbi deg wawal-is. Igad-agi jerrben diɣen abeddel swayes i ibeddel Sidna Ɛisa ulawen-nsen. Jerrben tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg ulawen-nsen, i icehden s Ṛṛuḥ-nsen belli s laman deg Sidna Ɛisa uɣalen d arraw n Ṛebbi. Akken i awen-nniɣ s lmital belli yella kra deg wul-iw yeqqaren lliɣ d yelli-s n baba. Lameɛna, ulamma yezmer walbeɛḍ ad yini s tteḥqiq ayagi iɛeddan lliɣ d akli n cciṭan, tura ttuselkeɣ, ad d-yas ɣur cciṭan lemɛalem-is deg uman-agi iɛeddan, ad t-ijerreb, ad isekcem ccek deg wul n lmumnin n Sidna Ɛisa. Ɛni akka i yeḍra yid-k a gma? Ur ttagad, ur telliḍ ara weḥd-k. Amek ara tmenɛeḍ seg ujerreb-agi n cciṭan? Amek ara k-d-yuɣal tteḥqiq-nni belli iɛeffa-yak Ṛebbi yiwet tikkelt i dayem f udem n Sidna Ɛisa? Ataya, ma tumneḍ Sidna Ɛisa yemmut ad k-ifdu, in-as. Ma tugadeḍ ccek-agi i yettalin deg wul-ik, in-as i Sidna Ɛisa. Ttkel ɣef Sidna Ɛisa s wul-ik irkul. Ur ttkel ara ɣef lfehma-k. Deg iberdan-ik akk ttmuqul ɣur-s, dɣa ad k-iṭṭef deg ufus-is iǧehden, ur k-ittaǧǧa ara ad tettwaɣelbeḍ s ccek. Ini-as a Sidna Ɛisa, umneɣ teddreḍ ass-agi, telliḍ ɣer yeffus Ṛebbi ad tcafɛeḍ fell-i. A Sidna Ɛisa, fkiɣ-ak ul-iw d lebɣi-inu irkul. As-d ad tḥekmeḍ ɣef ixemmimen-iw, telliḍ d Ssid irkul n wayen ilan deg-i. Dɣa ma teqqareḍ akkenni s nniya n wul, ma tebɣiḍ s ul-ik irkul ad d-taɣeḍ lumur n Ṛebbi, ad k-yefk lebɣi d tazmert ad testaxreḍ ɣef lbaṭel, lxedɛa, lekdeb d zzhu. Ad k-yefk amenni ad tennejmaɛeḍ s wid nniḍen itebɛen Lmasiḥ, ad k-irafeq ɣur-sen iwakken ad temmiseǧhedem way gar-awen. Awal Ṛebbi iqqar, ma neḥrez lumur-is, wayagi nessen-it. Kečč a gma, tḥerzeḍ lektub-nni tqebleḍ sɣur-neɣ neɣ tcerrgeḍ-ten s zzɛaf? Imken teqqareḍ d lmumen ay lliɣ, d ineslem. Ittwakteb win iqqaren ssneɣ Ṛebbi, lameɛna ur iḥerrez ara lumur-is, d akeddab, tidet ur telli ara deg-s. Meyyzet ulawen-nwen ay atmaten d yessetma, alaxaṭer amek ara ibedd win ittskiddiben i Ṛebbi, yeɛni win iqqaren ila d lmumen, lameɛna ur iḥerrez ara lektub? Mebla ccek, bunadem am agi ad yini kan ncallah ad iɛafu Ṛebbi. Lameɛna win iḥerzen lumur n Ṛebbi, ixeddem ayen i s-iqqar Ṛebbi deg wawal-is, izmer ad issen mebla ccek d lmumen n tidet issnen Ṛebbi. Lḥemdullah. Ṛebbi yeǧǧa-yaɣ lmital deg wawal-is iwakken ara nefhem ma yebɣa walbeɛḍ ttḥeqqiq belli ttwaɛfan-as ddnubat-is, yessefk-as ad yettaxer ɣef ddnub xlaṣ, xlaṣ. Ad yerwel fell-as amzun d ssem, ma ulac ur yettaf ara lferḥ d lehna, ul-is ad yaččar dayem s ccek. Lmital-agi imken ur ken-yeɛjib ara, imi yehder ɣef tileft. Imi deg-s lmeɛna tameqqrant ad iyi-tesmeḥem. Yettwakteb tileft yuraden, ad tuɣal imiren ad teglalez deg wabrun. Ɛejben-as ilefḍan. Lxilaf ameqqran ilan gar umcic d yilef, yettemcabi ɣer lxilaf ameqqran ilan gar lmumen Ṛebbi n tidet d win ilan d lmumen s uqemmuc kan. Ataya ihi, amcic, ma yeɣli-d deg waluḍ, ad imecceḥ iman-is armi d-yuɣal uglim-is d azedgan. Ilefḍan ur s-ɛejben ara. Ma d ilef, kkes-it seg yir lḥala-s, ad d-yuɣal imiren ɣur-s, imi d ṭṭbiɛa-ines ad iqqim d ilefḍan, iɛjeb-as. Ittwakteb win ilulen seg Ṛebbi ur ixeddem ara ddnub, alaxaṭer zzerriɛa n Ṛebbi tezdeɣ deg-s, ur izmir ara ad idneb, alaxaṭer ilul-d seg Ṛebbi. S wayagi ttwaɛeqlen arraw n Ṛebbi d warraw n Iblis, yeɛni arraw n Ṛebbi n tidet ilulen abrid wis sin seg yiwsawen, akked wid ilan d arraw n Ṛebbi s uqemmuc kan. Aẓar n ddnub ila deg-neɣ akk, ssaɛa ssaɛa yettali deg-neɣ. Lameɛna win ilan d lmumen n Sidna Ɛisa, acu ara ixdem? Ɛni ad iffer ddnub-nni, ad idum deg-s, alaxaṭer iɛjeb-as, ad yini dayen, acu ara xedmeɣ, iɣleb-iyi? Xaṭi. Lmumen-nni ad itub, ad iḥzen mi ixdem ayen isḥeznen Ssid-is, ad iqir s ddnub-is. Ad imekti lektub iqqaren win ixedmen akkenni, Ṛebbi ad s-iɛafu ddnubat-is, ad t-iṣeffi seg lbaṭel akk, imi d idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Mi yekkes afraq-nni n ddnub gar-as d Ṛebbi, lmumen-nni ad yesɛu lferḥ ameqqran, ad yesɛu ttaḥqiq belli iɛafa-yas ddnub-is. Kečč a gma, tḥemmleḍ ad tiliḍ gar lmumnin n Sidna Ɛisa neɣ tsetḥiḍ ad tiliḍ gar-asen? Ataya wayen i d-iqqar awal Ṛebbi: Nessen nɛedda seg lmut ɣer tudert n dayem, alaxaṭer nḥemmel atmaten, yeɛni lmumnin nniḍen. Win iḥemmlen ad yili gar lmumnin akteṛ i iḥemmel ad yili di lqahwa neɣ deg ttberna, izmer ad yesɛu ttaḥqiq belli ittwaf gar warraw n Ṛebbi n tidet. Imken yella lmumen n Sidna Ɛisa yettḥessisen iḍ-agi, teqqareḍ: "Awfan zemreɣ ad nejmaɛeɣ s lmumnin nniḍen, lameɛna dagi ur illi ḥedd iḥemmlen Sidna Ɛisa am nekk." Ini-as i Ssid-ik, Lmasiḥ, dɣa ad k-irafeq ɣer wid illan d atmaten-ik deg-s, alaxaṭer ayagi d lebɣi-ines, ad tesɛuḍ lemɛacra yid-sen. Aytmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma llan gar-awen wid yettaysen deg ubrid, alaxaṭer iruḥ-awen lefraḥ, ttaḥqiq, Issnet, mazal iḥemmel-iken Ṛebbi. Imken iǧǧa-yawen i kra n lweqt deg ḍḍiq, iwakken ad ken-iɛaqeb. Lameɛna ma tuɣalem ɣur-s s tuba, ad ken-iɛfu, ad ken-yerr lefṛaḥ-nni ay tesɛam asmi tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen. Ataya lmital yessefhamen ddeɛwa-agi. Aqcic ixalfen awal n baba-s, imken ad yerr baba-s ɣer texxamt weḥd-s i kra n lweqt. Ma tekker-d deg yiḍ tmes, ɛni ad yeǧǧ mmi-s-nni amcum deg uxxam ad immet? Ḥafiḍ. Akken i tzemrem ula d kunwi ad tesɛum tteḥqiq belli ma tellam d arraw n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa, ɣas i kra n lweqt txalfem lumuṛ-is, tesḥeznem Ssid-nwen, ur ken-yettaǧǧa ara ad tettusebelɛem deg uḥeǧǧaǧ n wass aneggaru. Tzemrem ad tesɛum tteḥqiq belli tellam d ayla-s i dayem. Iḥemmel-iken, ihegga amkan deg lǧennet fell-awen, ɣas teɣlim ssaɛa ssaɛa, ad ken-yerfed. Ɛni mazal tesɛiḍ ccek a gma? I kemmini a weltma, acu d ssebba n ccek-agi? Imken tettekleḍ mačči ɣef wayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is ɣef leslak, lameɛna tettekleḍ ɣef leɛqel-ik. Llan wussan mi teqqareḍ ur yuɣ wara. Ussan nniḍen mi tḥesbeḍ ur tmeɛneḍ ara akk zdat Ṛebbi. Ur ttkel ara ɣef leɛqel-ik wala ɣef lfehma-k. Ddem awal Ṛebbi, ttkel ɣef wayen i k-iweɛɛed deg-s. Imken teḥsiseḍ i wayen i k-qqaren wid i k-d-izzin, neɣ ɣur-k ccek ula ɣef tilin n Ṛebbi, d cciṭan i k-ijerrben. D awal Ṛebbi kan ara k-yerren lehna n wul. Imken tettmuquleḍ ɣer kra umaseḥḥi nniḍen, teqqareḍ awfan lliɣ am netta. Ṛebbi ur ittqellib ara ad tiliḍ am wiyaḍ. Ifka-yak ṭṭbiɛa iman-ik. Ibɣa ad k-yerr ɣer ṣṣifa-ines kečč akken telliḍ. D netta i k-ixelqen. Ibɣa ad ikemmel deg-k ayen i d-ibda, iwakken ad terreḍ lɛaḍima i netta kan. Aytmaten d yessetma, ad nkemmel awal, ad nuɣal ɣer tbanket-nni yersen ɣef tlata iqjaren. Tbanket-nni ur tezmir ara ad tengugu. Ttkellet s wulawen-nwen irkul ɣef tlata leḥwayeǧ-agi, ma tebɣam tteḥqiq ad tinim: "Lḥemdullah, ssneɣ iɛfa-yi Ṛebbi." Ttkellet ɣef wawal Ṛebbi. Ur yezmir ara ad yettkiddib, ad inker iman-is. Ini-as a Ṛebbi, umneɣ awal-ik. Ttkel ɣef Sidna Ɛisa, ini-as: "A Sidi, ur lliɣ ara am zik, mazal ur lliɣ ara ayen bɣiɣ, lameɛna ttekleɣ fell-ak, ad iyi-tbeddleḍ kečč." Cfu, d Ṛṛuḥ Ṛebbi yellan deg-k ara icehden s ṛṛuḥ-ik belli telliḍ di texrubt Ṛebbi, imi iɛfa-yak yiwet tikkelt i dayem f wudem n Lmasiḥ. Amin. Wid ittcukkun ḥwaǧen yiwet tektabt isem-is Lǧawab Ṛebbi. Tella s taqbaylit, s taɛrabt, tella akk s tefransist, ihi kečč a bucek. Akteb i nnuba Mizan Lḥeqq, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, sutret Lǧawab Ṛebbi. Dɣa, mi ara teqqareḍ imeslayen-nni, ad ithenni wul-ik ma txedmeḍ ayen i k-iqqar. Ɣurwet ad tettum nnuba tajdiṭ, seld azekka, ɣef 8:30 deg yiḍ, ɣef lmuja-agi talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. D nnuba i wat uxxam irkul, imi tella zik cwiya ɣef 8:30 deg yiḍ, ass lḥedd. Lǧemɛa i d-iteddun ad nebdu ufsel ajdid ɣef lweqt-agi, kunwi yettɛassan cwiya deg yiḍ, yeɛni ɣef 10:30, ama deg tmurt, ama deg Fransa, imi d lḥedd-agi ara beddlen ssaɛa deg Fransa. Ihi dayen, ncallah ad nemlil seld azekka ɣef 8:30 deg yiḍ. Beslama, ad wen-ibarek Rebbi.